Nisan gel gel, bak burada ne var biliyor musun? Böcek oteli varmış. Arkadaşlar burası bir böcek oteli. Bakalım mı içindeki böceklere, siz görebiliyor musunuz bir şey? Ben göremedim böcekleri. Acaba böcekler nerede? Burada böyle bir şeyler var. Acaba bunların içinde mi yaşıyor bu böcekler? Ya da o odunların içerisinde. Burada bakın, odunların içerisinde böyle delik yapmışlar. Galiba o böcekler orada yaşıyor. Değil mi? Değil mi Nisan? Orada yaşıyor olabilirler mi onlar? Ben hiç böcek göremedim. Buraya böcek oteli demişler ama hiç göremedim ben. Arkadaşlar bu arada biz Ormanya'ya geldik. Bu böcek oteli de Ormanya'nın içindeki böcek oteli. Şu an Nisan bakıyor acaba içinde var mı diye. Aa! Nisan muzunu böceklere koydu. Ama artık alamayız. O muz onların olsun bari. Tamam mı? Gitti. Ya muz gitti. Muzun gitti. Artık böcekler yiyecek onu. İşte çıkardık. Nisan'ın muzunu kurtardık. Anneciğim böcekler de yiyebilirdi yani. Sıkıntı yoktu aslında. Efendim. Evet, muzunu o yiyecekti değil mi? Arkadaşlar böcek otelinde hiç böcek yokmuş. O zaman biz gidelim. Hadi bay bay.